Ay annaɣ a yemma, yerq-iyi wamek ad s-xedmeɣ. Yeɣleq-it. Ya yo yo a mmi. Ad iɣleq Ṛebbi tiwwura n lxir fell-ak a mmi. Ad k-ifk Ṛebbi ddeɛwessu sɣur xalti-k. Mala tigad-nni sɛiɣ iqdi-yi, wwit-tt. Ay a Sidi Ṛebbi, lukan meqqar i ten-fkiɣ i Amin-nneɣ, meqqar netta d gma. Nniɣ-ak rǧu kan ssiwleɣ i yemma-s. Rǧu kan. Allô. Mselxir a weltma. Ay annaɣ a weltma, ay annaɣ a weltma. Ay annaɣ a weltma, kan teẓriḍ acu texdem tlabilt-nni n mmi-m deg-i a weltma. Ay annaɣ a weltma, acu yexdem? Ay yuker-iyi akked yessi, yeqḍeɛ a weltma, yeqḍeɛ. Ay a weltma, ay a weltma, yesseqlaɛ-iyi. Amek? Ula d kemm yuker-ikem? Ay annaɣ a weltma, ay annaɣ a weltma, a s-id-tesɛiḍ wagi a weltma. Xas lqedd-is annect n lbunya, lecɣal-is ugaren-t. D ayen a weltma, d ayen acu ad txedmeḍ a weltma. Ayen, ur d-iruḥ ara maḍi s axxam. Ur d-iruḥ ara. D ayen a weltma, d ayen tura ttḥadar iman-im, ḥader. Ḥader kan ṣṣeḥḥa-inem d aya. Nwekkel-as Ṛebbi a weltma, nwekkel-as Ṛebbi. Qqim di lehna a weltma. Neɣ a yemma. Ayi, teqqar yuker yemma-s. Yegla s yes, ula nettat tameɣbuṭ Ṛebbi yegla s yes. Ɣleq tawwurt. Tufamt? Nufa-d abeḥri. Neqleb-d mi meddawi iblaḍen. Yufeg. Nnuda-d yakk ddunit. Ulac-it. Voilà. Akka tura ula d kunemti tuɣalemt am nekkni. Voilà. Wellah a Kuku, almi d ass-agi d-tenniḍ awal iɛǧeb-iyi. Susmet kan, a wen-yefk Ṛebbi tuɣmest, ncallah. Kkremt kunemti, kkremt ad nruḥ ad neṭṭes. Nekk tuɣ-iyi tawla, ur zmireɣ ara nekkini, ha? Yeɛni ad truḥem ad teṭṭsemt akka? Normal. Normal, ih. Acu tebɣiḍ ad xedmeɣ, ih? Umeɛna asmi ara t-id-ṭṭfen ifassen-iw, tlezmi keffart tameqqrant, ad ixelleṣ l'avance, ad yernu retard. Heyyamt. Wafa, awi-d efk-iyi tacmint n uttawen. Ad kkseɣ urfan-agi. Teqqim yiwet, wellah ma teččiḍ-tt, a Minuc. Imi truḥ ad teṭṭes yemma, c'est pas grave. Axxam yerwan yerwa.